Բարեւ ձեզ, սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Ձեզի հետ ենք Լիբանանի հայոց թեմի եկեղեցիները երէկ եւ այսօր յայտագրով։ Սոյն յայտագիրը Վանայ Ձայն-էն կը սփռուի շաբաթական դրութեամբ, շաբաթ օրերը կէսօրէ առաջ ժամը 10-ին։ Տեսերիզը միեւնոյն ժամուն կը ցուցադրուի Ազգային առաջնորդարանի եւ Վանայ Ձայն-ի դիմատետրի էջերէն։ Այսօր կը գտնուինք Սուրբ Ներսէս Շնորհալի մատրան մէջ։ Այս մատուռը հիմնուած է Յունիս 1993-ին, օրուան հայոց թեմի առաջնորդ Արամ արքեպիսկոպոս Քէշիշեանի օրով, ներկայիս Մեծի Տանն Կիլիկիոյ կաթողիկոս։ Սկզբնական հանգրուանին մատուռը գործած է երկշաբաթեայ դրութեամբ, իսկ 2012-էն սկսեալ մինչեւ օրս ամէն կիրակի պատարագ կը մատուցուի մատրան մէջ։ Մինչեւ 2019 թուականը մատուռը կը կոչուէր Ռաուտայի մատուռ, իսկ 2019-ին օրուան հայոց թեմի առաջնորդ Նարեկ արքեպիսկոպոս Ալեմեզեան զայն անուանեց Սուրբ Ներսէս Շնորհալի մատուռ։ Մեր առաջին զրուցակիցն է Սուրբ Ներսէս Շնորհալի մատրան հոգեւոր հովիւ, արժանաշնորհ Տէր Յակոբ Աւագ Քահանայ Պզտիկեան։ Օրհնեցէք, Տէր Հայր։ Աստուած օրհնէ, Աստուած պահէ, պահպանէ։ Խնդրեմ, որ ներկայացնէք ձեր գործունէութիւնը մատրան մէջ։ Նախ առաջին հերթին բարի եկած էք մեր համեստ եւ հարազատ այդ միջավայրը։ Համեստ կ'ըսեմ, որովհետեւ արդէն, ինչպէս գիտէք, վայրը, գտնուող Ներսէս Շնորհալիի այս վայրը, իր դիտանկիւնէն նայած, այսինքն իր վայրի իմաստով կը գտնուի շէնքի երկրորդ յարկի վրայ, իր փոքր տարածքով եւ հարազատ միասին, այսինքն եկեղեցի ժողովուրդ հարազատութիւն մը կը ստեղծուի այդ իր ունեցած իր համեստութեամբ։ Առաջին հերթին կ'ուզեմ անդրադառնալ կէտի մը շուրջ, որ իսկապէս ես երեք տարի է, որ նշանակուած եմ այս շրջանի մէջ իբրեւ հոգեւոր հովիւ, այստեղ զգացի հարազատութիւն մը եկեղեցի եւ ժողովուրդի միջեւ, այսինքն մեծ ընտանիքի օրինակով։ Մենք միշտ որ կը հանդիպինք միասին, արարողութիւններէն ետքը մանաւանդ, երբ կը նստինք, կը խորհրդակցինք, իրարու հետ կը հանդիպինք եւ իրարու մեր առօրեան դժուարութիւնները կը խօսինք, հարազատութիւն մը կը ստեղծուի մեր միջեւ։ Եւ անոր համար է, որ մենք, կ'ըսեմ, նորէն կը կրկնեմ, թէ համեստ շրջան է, թէ հարազատ շրջան է։ Այս երկու կէտերը ինծի համար մեծ կարեւորութիւն ունի, որովհետեւ եկեղեցին կ'ուզեմ մօտենայ ժողովուրդին, ոչ թէ ժողովուրդը մօտենայ եկեղեցին։ Երբ որ եկեղեցին, եկեղեցականը կը մօտենայ ժողովուրդին, եւ այդ մօտեցումին հետեւանքով հարազատութիւն մը մէջտեղ կու գայ, եւ այդ հարազատութիւնը յարատեւութեան օրինակ կը դառնայ մեր կեանքին մէջը։ Իսկ անդրադառնալով մեր ունեցած ծիսական գործունէութեան, մենք մեր ծէսերը կը կատարենք մատրան մէջ շատ օրինաւոր ձեւով, ըլլայ պատարագի ճամբով, ըլլայ արեւագալի, ըլլայ հսկումի։ Եւ այս արեւագալի եւ հսկումի, առաւել եւ պատարագի արարողութիւնները, որ կը կատարուին, մեր այս համեստ ժողովուրդը, մեր շրջանի համեստ ժողովուրդը կու գայ, կը մասնակցի այդ արարողութիւններուն եւ այդ արարողութիւններէն ընդմէջէն իրենց հոգեկան սնունդը կ'առնեն, որովհետեւ իրենց համար այս վայրը հոգեւոր սնունդի աղբիւր եղած է Ներսէս Շնորհալին։ Եւ այս համեստ ժողովուրդը, որ մենք իբրեւ Էհլանի ժողովուրդ ճանչցանք, իսկապէս իրենց մէջ տեսած ենք այդ մեծ հաւատքը, կապուածութիւնը աղօթքի, եկեղեցիի, համայնքի իմաստով մօտ եղած ենք միշտ։ Կը մնայ մեզի մեր կատարած աշխատանքը իբրեւ հոգեւորական մեր ժողովուրդին հետ։ Ես յաճախ միշտ ալ կը յիշեցնեմ, որ տեղեակ պահեն մեզի, եթէ անհանգիստ, հիւանդ մարդ կայ, չքաւոր, կարիքաւոր, եւ անոր համար կ'ուզեմ միշտ այցելութիւններ տալ մեր շրջանի ժողովուրդին, եւ ատիկա շօշափելիօրէն արդէն մեր ժողովուրդը կը զգայ, որ միշտ Տէր Հայրը իրենց մօտ եղած է, իրենց մտահոգութիւնները մտիկ ըրած է, իրենց դժուարութիւնները փարատած է, միշտ այս գործին մէջ կը փորձեմ լաւագոյնը շնորհել մեր ժողովուրդին։ Ճիշդ այդ պիտի հարցնէի արդէն, ինչ որ քիչ առաջ ըսիք, եկեղեցին պէտք է մօտենայ ժողովուրդին, ինչ որ հասկցայ, յաճախ դուք, այսինքն, բացի տնօրհնէքէն, որ սովորական է, որ միշտ կ'այցելէք տուները, բացի տնօրհնէքէն, յաճախ ինչ որ հասկցայ, կ'այցելէք տուները ձեր շրջանի բնակիչներուն, ճի՞շդ եմ, ինչ որ արդէն բացայայտուեցաւ։ Այո, այդ պատճառը հետեւեալն է։ հետեւեալն է, Մարալ, որ մենք այդ հարազատութիւնը, երբ որ կը ստեղծենք մեր այդ ծիսական արարողութիւններէն ետքը, որ ժողովասրահի մէջ կը հանդիպինք եւ կը նստինք միասին, կը զրուցակցինք, զրոյց կ'ընենք եւ այդ խորհրդակցութեան արդիւնքը ինքնին հարազատութիւն մը մէջտեղ կը բերէ եւ այդ հարազատութեան պատճառով է, որ մենք յաճախ իրենց կ'այցելենք, կը հարցնենք, իրենց հոգերը մտիկ կ'ընենք, այդ դժուարութիւնները, որ կեանքի առօրեայի մէջ ունին, մենք միշտ ատոր հետ կը հետեւինք եւ անոր մեր կարելիութեան սահմաններու մէջ որչափ կրնանք օգտակար դառնալ, պէտք եղածը կը կատարենք։ Մեր յաջորդ խօսակիցն է Սուրբ Ներսէս Շնորհալի Մատրան թաղականութեան ատենապետ պարոն Կարօ Պասմաճեան։ Բարեւ, պարոն Կարօ։ Բարի եկած էք։ Գիտենք, որ թաղական խորհուրդները եկեղեցիներու վարչական աշխատանքները կը համակարգեն։ Հետեւաբար, դուք իբրեւ մատրան թաղականութիւն, ի՞նչ աշխատանքներ կը կատարէք։ Սկսելու համար, նախ, առօրեայ մեր պատարագները որ կ'ընթանան, կ'աշխատինք որ լաւ ձեւով ընթանան պատարագները եւ ժողովուրդին թիւն ալ լաւ ըլլայ։ Այդ իմաստով բաւական ժամանակէ ի վեր մենք եկեղեցին յաւելեալ մարդուժ ներկայ գտնուելու համար հոգեհանգիստներուն ձեւ մը որդեգրած ենք, ժողովուրդը ամսական դրութեամբ կը հրաւիրենք, կը յիշեցնենք իրենց, որ իրենց հոգեհանգիստներու օրերն են, եթէ կ'ուզեն անշուշտ ներկայ գտնուին եւ հոգեհանգիստները կարդացուի այդ իմաստով եւ այդ աշխատանքէն ետք մեր եկեղեցին ժողովուրդի ներկայութիւնը բաւական լաւ, այսինքն թիւով, մեծ թիւով մարդիկ սկսան ներկայ գտնուելու մեր եկեղեցիէն ներս։ Տարեկան մենք արեւագալ հսկումները երկար ժամանակէ ի վեր կատարեալ ձեւով կատարենք առանց բացառութեան, չորեքշաբթի առաւօտ եւ հսկումը իրիկունը եւ ուրբաթ առաւօտ եւ հսկումը իրիկունը։ Երկար ժամանակէ ատիկա կատարենք առանց նոյնիսկ այդ կորոնայի ժամանակ, բանի ժամանակ ատի կատարեալ կատարած ենք այդ արարողութիւնները։ Մենք գործունէութեան իմաստով տարեկան ամէն տարի յուլիս կամ օգոստոս ամիսներուն կը կազմակերպենք ուխտագնացութիւն, կ'ընտրենք եկեղեցական կարգ մը շրջաններ եւ առաւել կէսօրուան անշուշտ կը նստենք տեղ մը ճաշելու։ Ամէն տարի կատարենք այդ ուխտագնացութիւնը եւ շատ չորս-հինգ օթոքար կ'ունենանք նուազագոյնը, եւ առաւել սակի իմաստով ալ ժողովուրդին միշտ յարմարութիւն կը ստեղծենք, որպէսզի կարենան ժողովուրդը, բոլոր խաւի տեսակ ժողովուրդը կարենայ ներկայ գտնուիլ այս ուխտագնացութեան։ Անդին անշուշտ ունենք տարեկան գործունէութեան մէջ Աստուածածինի տօնակատարութիւնը եւ խաղողօրհնէքը նորէն մեծ շուքով կատարուի մեր շրջանէն ներս։ Առաւել մեր անուանակոչութիւնը հոկտեմբեր ամիսին ճշդուած է Սուրբ Ներսէս Շնորհալի անուանակոչութեան օրը։ Ամէն տարի կատարենք այդ անուանակոչութիւնը մեծ շուքով։ Անցնող տարեշրջանին ալ անշուշտ անցեալ նոյեմբեր 1-ին էր մեր անուանակոչութեան օրը։ Այդ մեծ շուքով տօնակատարեցինք այդ անուանակոչութիւնը, շրջանի բոլոր միութիւնները իրենց նպաստը, մասնակցութիւնը բերին իրենց կրպակներով, շատ մեծ շուքով անցաւ մեր անուանակոչութիւնը այդ տարի, մանաւանդ առաջնորդ սրբազան հօր ներկայութեամբ։ Շատ լաւ, պարոն Կարօ, իսկ շրջանի բնակիչներուն հետ ձեր կապի մասին եթէ խօսինք, յաճախ իբրեւ թաղականութիւն կ'այցելէ՞ք բնակիչներու տուները, օրինակ, անհանգստութեան պարագային կամ որեւէ առիթներով։ Այո, մեր կապը շրջանի ժողովուրդին հետ շատ լաւ է։ Միշտ կը հարցնենք իրենց վիճակի մասին, որեւէ մէկ, եթէ դժուարութիւններ ունին, առաւել այդ հիւանդներու պարագային, տէր հօր միասին, նոյնիսկ տիկնացի հետ միասին, այդ կապը միշտ կը պահենք իրենց հետ, կ'այցելենք, կը հարցնենք իրենց։ Նիւթապէս մենք շատ չենք կրնար օգնել իրենց, բայց կրցածնիս չափ այլ օգտակար ձեւերով իրենց կրնանք օգտակար ըլլալ։ Կը շարունակենք մեր զրոյցը Մատրան Տիկնաց յանձնախումբի ատենապետուհի օրիորդ Վարդուկ Անանեանի հետ։ Գիտենք, որ եկեղեցւոյ մէջ իրենց կարեւոր բաժինը ունին հաւատացեալ տիկինները, որոնք կը կազմեն Տիկնաց յանձնախումբը։ Այս գծով ձեր յանձնախումբի դերը եւ պարտականութիւնը ի՞նչ է, ինչպէ՞ս նեցուկ կը կանգնիք թաղականութեան, ի՞նչ են ձեր գործունէութիւնները, ի՞նչ աշխատանքներ կը կատարէք։ Բարի եկած էք նախ, ուրեմն, մենք ունինք տարեշրջանին Կաղանդի ամանորը, Սուրբ Ծնունդը ունինք, Կաղանդի ամանորի առիթով մենք ժողովուրդին սեղան կը սարքենք, Կաղանդ պապա կը բերենք եւ բարերարներու կողմէ կը տրամադրենք իրենց նուէրներ։ Եւ ժողովուրդը մեծ գնահատութիւն կու տայ մեր մատրան, ըլլայ տիկնաց միութեան, ըլլայ թաղականութեան։ Մեծ Պահքի շրջանի առիթով մենք կ'ունենանք ամէն չորեքշաբթի եւ ուրբաթ է, ուրբաթ երեկոյեան մենք ժողովուրդը ընթրիքի կը հրաւիրենք։ Եւ ժողովուրդին հետ միշտ մենք կապակցութեան մէջ կ'ըլլանք, հիւանդներու այցելութեան կ'երթանք, հիւանդները կ'այցելենք տիկնացի կողմէ։ Ամէն կիրակի Սուրբ Անմահ պատարագէն ետք մենք ժողովուրդին հետ կապի մէջ կը մտնանք սուրճ հրամցնելով, անշուշտ հիւրասիրութիւնն ալ միասնաբար։ Հիմա մեզի հետ է Սուրբ Ներսէս Շնորհալի մատրան դպրապետ Վարդգէս Սարկաւագ Ղազարեան։ Բարի տեսանք։ Առաջի հերթին խօսինք դպրաց դասի աշխատանքներուն մասին։ Այո, ուրեմն, դպրաց դասը, ինչպէս որ գիտէք, միշտ ալ, ըսենք, մեր փորձերուն պարագային, ընդհանրապէս ամէն չորեքշաբթի օրեր փորձեր կ'ըլլան, ժամը 6-էն, 6:30-էն, 1 ժամ, 1:30 ժամ, համեմատ, վստահ նոր-նոր շարականները կը սորվինք, եթէ մասնաւոր տօն մը կայ, որ իր շարականները պէտք է որ սորվինք կամ վերյիշենք, վերաքաղ մը ընենք, այդ ձեւին կ'ընթանայ մեր փորձերը։ Առաւել վստահ, բացի փորձերը մենք, ըսենք, ուրիշ գործունէութիւններ կ'ունենանք, ուրեմն, տարեկան պտոյտներ կ'ըլլայ մեզի, դպրաց դասին, պտոյտներէն զատ, վստահ հաւաքներ կ'ըլլայ, ըլլայ Ծնունդին, ըլլայ Կաղանդին, միասնաբար կը հաւաքուինք, լաւ ժամանակներ ալ կ'անցնենք, այս ձեւին կ'ըլլայ մեր գործունէութիւնները։ Լաւ, երիտասարդներու համեմատութիւնը որքա՞ն է ձեր դպրաց դասի մէջ եւ կը քաջալերէ՞ք, որ երիտասարդները մաս կազմեն դպրաց դասի։ Վստահ, վստահ, մենք գիտենք, որ երիտասարդութիւնը ուժ է, որեւէ տեղ որ ըլլայ։ Երիտասարդներ կան, հիմա մեր դպրաց դասի մէջ գրեթէ ամէն տարիքները կան, պատանի տարիքէ սկսեալ մինչեւ երէց տարիքներ։ Հիմա բացի դպրաց դասը, ըսենք, մնայուն անդամները, որ միշտ ալ ներկայ կը գտնուին, փոքրիկ խմբակ մը ունինք, որ պատանիներէ կը կազմուի։ Վստահ իրենք դպրոցական են, ամէն, ըսենք, պատարագներուն կամ ամէն, բոլոր արարողութիւններուն չեն կրնար ներկայ գտնուիլ, իրենց կրցածին չափ ներկայ կը գտնուին։ Ուրեմն, ասոնց ալ զատէն փորձեր կ'ըլլայ, կամաց-կամաց պատարագի փորձերը, պատարագին կը ծանօթանան, շարականները, այսպէսով կը քաջալերենք ալ իրենց, պտոյտի ալ կը տանենք զատէն իրենց ալ, ձեւ մըն է քաջալերելու համար, որ աւելի եկեղեցւոյ մօտենան, աւելի Աստուծոյ մօտենան, աւելի ծանօթանան մեր պատարագին եւ ճաշակեն այդ քաղցրութիւնը, ինչպէս որ կ'ըսեն, պատարագին։ Սիրելիներ, Սուրբ Ներսէս Շնորհալի մատուռէն ձեզ հետ էին Մարալը եւ լուսանկարիչ Աւօ Ասայանը։ Դարձեալ կը հանդիպինք յառաջիկայ շաբաթ կէսօրէ առաջ ժամը 10-ին։ Ցտեսութիւն։